眠れる森のフランス語のくるみです。Bonjour。この動画ではノルマンディのリゾート地トロビルをフランス語で歩きながら初級の文法を使った優しい文章の読解の練習ができます。読解といっても日本語への翻訳ではなく、言いたいことをフランス語でどのように表現すればいいのかという日本語との表現の違いに注目します。テキストは全部で15フレーズあり、日本語の意味とポイントを載せています。フランス語はお聞き苦しいと思いますが、私が読ませていただきますね。それではよろしくお願いします。まず固有名詞をご紹介します。トロビル、ノルマンディの町の名前。ラモンシュ、ドーバー海峡。ルアーブル、フランスの海の玄関ルアーブル港。ドービル、トロビルの隣の町、21区目のパリと言われます。サビニャック、トロビルをこよなく愛したポスター画家の名前です。Je vais vous raconter la plage de Trouville. La plage de Trouville est située au nord-ouest de la Manche, en Normandie. On voit le Havre du côté droit, il y a la plage de Deauville du côté gauche. Il y a la promenade des planches sur la plage, on peut voir des affiches de Savignac comme marchand. Il y a des courts de tennis en pelouse entre la promenade et la mer. Sur la plage, on peut faire du surf de canoë. En été, s'il fait beau, on peut se baigner, mais l'eau est toujours froide. En face de la mer, des villas charmantes s'alignent et il y a des résidences renommées où Marcel Proust ou Marguerite Duras ont séjourné. La vue est vraiment magnifique. Entre 1850 et 1920, de nombreux peintres impressionnistes ont peint la plage de Trouville. Trouville est une station estivale, balnéaire. Beaucoup de touristes et de Parisiens y viennent chaque week-end, notamment pendant la saison des vacances. On peut se rendre à Trouville depuis Paris. Pour cela, il faut prendre le train jusqu'à la dernière gare de la ligne qui va de Paris à Trouville-Deauville. On arrive 2h15 plus tard à Trouville. Quand vous descendez du train, des mouettes vous attendent en chantant dans le ciel. Je vais vous raconter la plage de Trouville. あなたにトロビルの浜辺についてお話しします。La plage de Trouville est située au nord-ouest de la Manche, en Normandie. トロビルの海はノルマンディのドーバー海峡の北西に位置しています。On voit le Havre du côté droit, il y a la plage de Deauville du côté gauche. 右にはルアーブルが見え、左にはドービルの海岸があります。Il y a la promenade des planches sur la plage, on peut voir des affiches de Savignac comme marchand. 浜には寄せ木の遊歩道があり、歩きながらサビニャックのポスター画を見ることができます。
Il y a des courts tennis en pelouse entre la promenade et la mer. 遊歩道と海の間には芝のテニスコートがあります。Sur la plage, on peut faire du surf de canoë. 海ではサーフィンやカヌーをすることができます。En été, s'il fait beau, on peut se baigner, mais l'eau est toujours froide. 夏には天気が良ければ泳ぐこともできますが、海の水はいつも冷たいです。En face de la mer, des villas charmantes s'alignent et il y a des résidences renommées où Marcel Proust ou Marguerite Duras ont séjourné. 海に面して瀟洒な別荘が立ち並び、プルーストやデュラスが滞在した有名なレジデンスがあります。La vue est vraiment magnifique. その景観は本当に素晴らしいです。Entre 1850 et 1920, de nombreux peintres impressionnistes ont peint la plage de Trouville. 1850年から1920年の間、トロビルの浜辺は幾人かの印象派の画家が描きました。Trouville est une station estivale, balnéaire. Beaucoup de touristes et de Parisiens y viennent chaque week-end, notamment pendant la saison des vacances. トロビルは避暑地、海水浴場。毎週末と特にバカンスシーズンには多くの観光客とパリジャンが押し寄せます。On peut se rendre à Trouville depuis Paris. トロビルへはパリから行くことができます。Pour cela, il faut prendre le train jusqu'à la dernière gare de la ligne qui va de Paris à Trouville-Deauville. それには列車でパリ・トロビル・ドヴィル路線の終点まで行きます。On arrive 2 heures et 15 minutes plus tard à Trouville. トロビルには2時間15分で到着します。Quand vous descendez du train, des mouettes vous attendent en chantant dans le ciel. 列車を降りるとき、
カモメたちが空で歌いながらあなたを待っていることでしょう。今日のテキストはここまでです。いかがでしたでしょうか。もしご質問がありましたら、ブログサイト眠れる森のフランス語にお寄せくださいね。それではまたお目にかかりましょう。